Otuhurikiize kandi orikutureeba aha TV West aha puroguraamu Reeba Ohindukire, nayongyera kukushemererwa n'okukwakiira. Omugyenyi waitu n'omwiraguju mukuru kandi we nayongyeraho eky'okweyeta omwiraguju. Twena turi abairaguju kwonka hariho abairaguju. So eriizooba twatahirira omwiraguju. Omukuru Kyafayo omuri Itojo, reka tugumisemu n'emboozi. Hati iwe nooha ogikujwekire? Ninga shi ekijwaro okakiiha hi? N'abairaguju. Obu wagira ngu ori bishop so omu diini yanyu y'abairaguju mwine ababuurizi, abahure, archdeacon, bishop? Abo boona barimu. Abo boona barimu ahabw'okuba naitwe nitushoma twine obwire. Shana nyije ngire eizooba nkwete twaba nituza kushoma. Naaba ninza kwahura in fact. Noyahura? Eihano. Obu waaba okiri muto, ni nka mirimo ki ei waaba oreeba ahaiguru okagira oti ku ndikura ndakora omurimo nk'ogu? Ei naabaire ndeeba ahaiguru. Omu bantu abakura okahurira wayegomba oti ku ndikura ndakora eki? Nyowe nka nintaaha ningira nti ku ndigira sente, Ruhanga ku orimpa sente. Nkore eki n'eki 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 kandi ndiyo nimbimariira. Oriyo nobimariira. Ebi wayenzire kukora oriyo byona oku oyegomba kukora ki ebi oriyo nomariira? Nka ninyegomba kugira esente. Esente Esente ziizire. Esente nzireebire. Ozeesire ezakweetaba? Tinzeesire hati, aa nkazireeta kare. Zikwetabire. Notamburira omu sente, toine byetengo bya sente? Kashi ku okubyetanga nogira okushiisha. Omu biro ebi tikubiikiriza. Ku okwirukanga ngu otunge esente, noza kuba omushuma. Ku okwetanga ngu ogire esente, kora kakye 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 kuhitsya obu orahitsye aha ki orikwenda. Kwonka orabire omu kushaba Betty. Omukuru Bishopu wa W'abairaguju. W'abairaguju. Ni fumu ki emwe ekushemeza munonga? Efumu, efumu, efumu ei nkukira kukunda n'ey'okugira ngu otakwenda tahurira byevugo byawe. Ahabw'enki nookunda egyo? Eki nkukundira egyo. Abantu baingi abu nyine nimbakunda kandi nabo tibakunkunda. Oije okimbuuze oti enki? Kanshi beitu obu waija aha oragarukaho? Kwonka shi ku ndifa baagira ngu Bishop w'abairaguju. Nyuma oriija ahabw'okuba noyenda kukora abaranziika oku baraba nibaziika. Bakuziika bata? Kashi nikyo kirikuza kureeta hati ku naakikugambira nikiba naayata enaama. Mbwenu iwe eizooba ry'orufu ebyafaayo biraaba omu nsi omu? Oihano. Nkaki? Hariho owaatugizire ngu turaahurire enkuba neetyankana nihamara nk'ebiro bishatu turi nk'omu bwira kabiri. Eky'okubanza nkagira nti ku ndifa, nikwo naagambiire eka yangye, nkagira nti ku ndifa aha mutarintaho, aha bantu bariireho, niinyija kuhakora gye nteho pevazi gye abantu bariireho. Kwonka emikoro bagikorere aha kishaayi kiri ahaifo hariya. Nakyo n'ekyawe? Aa, n'eky'ekereziya. Mbwenu shi ekereziya ku yaakwanga? Aa, nkagamba, Okakishaba? nkashaba kare, orikwija bamwanjurire, orikwija bamwanjurire. Mbwenu babayo niho baata emikoro. Ahabw'okuba abantu abu okumanya nk'omwiraguju nka kyafaayo, boona baayenda kwija, tibaine n'omu kishaayi tibakukama. Okay. Ku oriba warugire omu magara g'ensi egi, ni nk'eiziina ki erirungi eri okwenzire kureka enyima? Mbwenu obu wagabwa wangambiire orujungu ngu nookarabya, mbwenu eki barikweta legacy, ni iziina ki eri okwenzire kureka enyima ngu abantu bagume bakwijukireho? Eiziina erya kashi ti erya kyafayo? Legacy okukira obwingi neeri omu bikorwa, Manya aha ebi omuntu yaabaire noreeba nkiriyo ninyombeka yaabaire ayenda ngu nkiriyo bamwijukireho. nkiriyo ninyombeka egi enju kwonka ninza kusiga nataho M A Kyafayo Kyafayos. Legacy. Hati MN ki? MN Mugisha. Anania. Anania. Eh, naryo torarunagire. Ah. Okay. Eh. Mugisha Anania. Kyafayoze Kyafayo. Legacy. Okay. Nikyo nkwenda kusigaho. Nokunda byokurya ki omwiraguju? Ebi byokurya ebi ndikukunda, ninkunda oburo. Ahabw'okuba omwiraguju waaba otariire oburo, tokuhama. Ku orya oburo, oyiguta kandi buceekinga amagara gaawe, oburo obu orikureeba buceekinga amagara gaawe. Ku orikuba oinemu endwara ez'ekishobo, bwo nibukugambira ngu orwaire. Bukugambira buta? Bwahika omunda, bwahika omunda waaza kubushohoza, waaza kugira ota nibukugambira. Okay. Alright. Niinyenda ngutendere. Ebigambo byawe by'aha muheru, eki waakubaire nooyetenga kureeba nikibaho nk'ebiro ebi omu mitwarize, omu bantu, omu ihanga, mbwenu obuhabuzi bwawe orikuhabura abantu boona tuhendere puroguraamu. Turiyo nituza kuhendera aha burungi abantu tibakiri b'amazima. Mbwenu abantu ku waaba noogambira abantu abatakiri b'amazima nabwo nibikugumira, nibikugumira. Eky'okubanza nyowe ahabwangye ninshaba Ruhanga ngu emyaka ei ndikwenda kandi ei naamushabire ngimare. Okamushaba engahi? Nkamushaba igana. Hoona igana n'okuba okiine amaani? Eihano. Ahu twagambira niyo. Okay. Nkamushaba amagara kugira ngu mpitsye emyaka egyo mbanze mariirize ebintu byangye ebi ndiyo ninkora. Abantu nimbahabura kugira obwesigye. Obwesigye omu bantu nikyo kikuru n'amazima. Waaba oine amazima torikuba omworo kwonka waaba otaine mazima nooba omworo ahabw'okuba eky'okukwata n'okunyankura. Kandi tihariho omuntu weena oshemereire kuba naaba omworo kandi arikukora. Ahabw'okuba nyowe nyine abatsigazi bangye nka bana abu naabaire ninteera nabo ebyoma, abaareebire enkora yangye, bakareeba entwaza yangye, hati boona n'abagaiga. Omwe nibamweta Julius naatuura Ntungamo aine supermarket, ayombekire enju omuka tokaagibara n'ebintu ebi arikukora. Ahabw'amazima agu yandeebiremu nawe ningakukozesa omu bantu kandi nikyo atungiire. Mbwenu nimbashaba, eky'okubanza mwena abaija aha owangye, nimbashabira eitungo n'omugisha. Mugyende muhurire ebi naagamba, mubikozese, nimuza kutunga. Betty. Obwire obu mazire ndikukureeba aha TV, naashemererwa munonga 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 kukureeba. Naanye naakushemererwa. Ahabw'okuba obaire noozaho ogamba n'abantu, ndeeba weena oshemereirwe. Kandi okushemererwa oku otaaha oine n'eizooba naakureeba. Nikyo kirungi. Batsigazi, mwanta ebyoma omu maisho, mwanyoreka, mwandeeba, Mugyende mukore mugire ngu kyafayo omwiraguju yatugira ngu tusevinge reka kuzikora okagira ekiniga ky'okuzimarira omu bandi ekyo nanka beitu ataaha ndemire hati nyine emitwaro etaano ku araabe yakuremire mureke egyo mitwaro etaano gira eki wabiikaho. Mbwenu nyongyereho? Ku oraabe waaheza nibyo ebyo. Nyowe naningira ngu abakiine obwire, abakiine obwire ensi tekahwireyo, nimbashaba obwire obukiriyo tubukozese. Kandi nyowe n'obu waakuruga Mbarara n'obu waakuruga nka Isoro waaba ori omwiraguju okaija okanyebuuzaho, ninkuhabura eky'okukora. Ahabw'okuba naanye tindazairwe nyine esente, kwonka ninzireeba hati zemereire ahaiguru, nindeeba ziri aha, nindeeba Nindeeba omu kibuga hariyo enziga harimu za tukutuku, egi by the way niyo nkugyenda nayo aha biiki. Nambwenu ndugira kuruga nanka egi Kabale. Tinkugyenda n'omukazi wangye. Mpora. Niiwe barikuntayayira. N'omurundi ogundi haine ebyatsigarayo, haza ebyatsigarayo bingi, bingi. Twamushanga omu maka gye agarikushangwa omuri Itojo Ntungamo kandi ebigambo bye mwabihurira. Life ye niyo egyo, tinkwenda kugira ekindi eki nayongyeraho. Ninkukunda munonga ahabw'okukunda puroguraamu Reeba Ohindukire. Kandi erikuba eriho buri izooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro eija egarukwamu Orwakabiri shaaha mukaaga gw'eihangwe. Tuba twine abantu batari bamwe na bamwe nk'ow'ekyafaayo nk'ogwo ou twaba twine. Nimbeendeza ebirungi byonka. Mukama abarindire. Otuhurikiize kandi orikutureeba. Aha TV West aha puroguraamu Reeba Ohindukire, nayongyera kukushemererwa n'okukwakiira. Omugyenyi waitu n'omwiraguju mukuru kandi we nayongyeraho eky'okweta omwiraguju. Twena turi abairaguju kwonka hariho abairaguju. So eriizooba twatahire omwiraguju. Omukuru Kyafayo omuri Itojo, reka tugumisemu n'emboozi. So hati ogwo omukyara namanya mukaiba ogwo omuto? Ihano. Na mukaiba ogwo owa senior five ku ekihumuro ku kikuhika Ihano, eshaaha. ihano. Ii. Nibakukundaho ki? Nibankundaho ki? Ki ekyafaayo ekikuriho? Kashika wakimanya ngu ndi kyafaayo. Hati. Kwonka ka nkubuuze, ogwo omwana wa senior five wamuhurira. Beitu ori mbega? Tindi mbega. Nikireebeka noona kuza. Tindi mbega kwonka reka mbanze nkubuuze. Wamuhurira ngu yaatungayo omwojo muto w'emyaka ye, okaakora ki? Kashi naatunga omwe w'emyaka ye, omujungu naagira ngu love has no age limit, at any time you can love. Waruhurira okyakataano? Nimuhurira yakarabya. Wamuhurira? Kwonka anytime you can love. Eh. Meaning Eh. she can love Eh. at any time. Eh. Then what happens to you? Kashe What at, do you do? at any time you can love mbwenu akankunda. Akakukunda. Because ku atarankunzire akaba atakwikiriza ngu mujuge. Kwonka nk'oku yakukunzire nabaasa kukunda ondiijo? Tokukikiriza? Kanshata ata. Ninkukwata nta omu ngaro nambwenu tinkakukwata omu ngaro nka hati. Ninkukwata nta omu ngaro ninkushekinga nti waaba omuntu wangye reero nohika noyesikuza. Kashi na. Reka tugire ebifunza. Okaryaho life. Life shi kandi omuteezi w'ebyoma. Niiwe wagiriire. Life ku naabaire ndiga aha naaza nta aha bugyenyi aha mukoro, bagira ngu ogu omwishiki niwe araakureeberera omu ihangwe kandi ogu niwe araakureeberera ekiro. Babanteera aha rubaju. Tihaine n'okubaasa kwakubaasa kwehiga. Ow'eihangwe bukiire ataaha. Ngu ngu nitwenda otuteerere ebyoma byenyine. Hoona shi omuteezi w'ebyoma obwire bw'owamwatendinga bwine ka ari bize naateera naahinduraho hati ogwo. Hati nyowe nka nyine ba DJ, nyowe nka ndi in charge nanga manager. So manager nyowe nka nguma ningira ati. Ow'ebyoma ariho nahindura, iwe ori aho nibakwaka. Aha! Iwe wahurira n'ebya hati? Omurimo gutwireho. Omurimo gutwireho. Mbwenu nka ibare ki rirungi eri waaba okunda munonga? Ori naaba nkunda munonga eka eri Nyonta Twist. Nyonta Twist egyo yo neeshusha ki? Ryariteera akakirizo kwonka ku naahikire Nyonta Twist naija ku naahikire aha Wakumbuke Wazazi ku yaizire naaba ndiyo naakunda munonga ahabw'okuba nkaba ninkunda abazaire bangye. Wakumbuke Wazazi. Mbwenu shi ndateera endongo ngaruke ngambe ebigambo? Endongo tingiine. Mwana we wakumbuka wazazi nogimanya? Bishop hariyo owokusheka? Musheke turiyo tureebe. Wakumbuke wazazi. Tinkirijuka oku Ekikuru noomanya tayito yaayo. Tayito yaayo. N'obu otakiijuka oku yaabaire neegyenda. Okay. Hati ku otunga akaire, eki barikweta leisure time, twareeba eya ey'omu maisho, eya beach oku orikwenda kwija kubitwaza, beitu obwe n'okuba ojwaire ota aha beach nangwa ebyo tutakahikire. N'okuba ojwaire ebi bijwaro. Nk'oku okundeeba ebi bijwaro, ku twagumizamu story, omwiraguju nikwo ashemereire kuba naajwara ati. Because Ndiyo niinyija kukubuuza. ebi ebi nibikorerwa omu Uganda, bikorerwa Tanzania. Mbwenu tushemereire kuba nitujwara emyenda yaitu. Y'abairaguju. Nambwenu egi orikureeba ogu nigwo nkujwara gw'okumpindura bishop. Hati ori bishop? Iyana. Bishop waki? W'abairaguju. Owakwemekire n'oha? Kayihura Nkuba na Salim Saleh. Salim Saleh nawe n'omwiraguju? Eeh. Beitu shi imwe nimumanyisa ki ngu muri abairaguju? Okwiraguja. Itwe twena tituri bairaguju. Mbwenu nyowe wareeba ndi omujungu? Tori mujungu kwonka mbwenu orwabya norumanya na noruriramu? Orwabya nindumanya. Norumanya noruriramu? Na hati noruriramu? Baatamu eshabwe ningirya kwonka mbwenu n'okugira ngu Nink'ebitariho ebyahwire. Hati imwe ekirikubareetera mwayeta abairaguju, itwe ab'aha rubaju mukatureeba nk'abatari bairaguju niki? N'okugira ngu nitukora ebi abairaguju baabaire bakora. Hati abairaguju bakaba bakora ki? Abairaguju akare bakaba beerundaana. Mbwenu hati nooreeba ku biremire hakazaho aba movement n'aba independent. Hati egyo ti bwiraguju obwo. Tibwiraguju ahabw'okuba hati movement independent byaza owa movement ku arabiremu tumureka kugumizamu. Hati mwagaruka mwasiimaho nka independent maani nikwo okwe mbwenu akare abaakare bakaba beerundaana batensa bagira ngu nitwenda kuza kushwera muhara nanka bagyenda bazayo bamuriima. Okuriima nookumanya? Okuriima omuntu ku yaaba akiba ari nyineeka aine abaishiki be nka bana, bakaba bazayo kubariima. Bakaba bagira ngu Betty naaraara nkahi? Nibaraara omu kashengye kamwe kwonka Betty we naaraara nkahi? Bagira ngu Betty naaraara aha shonda. Reero Kemigisha naraara rwagati. Reero Keminagano niwe akuheera aha muheru sayidi ya ruguru. Hati mbwenu bagyenda kuriima nyekiro. Nyekiro mwaheza kubyama, ku yaakuma emushwera yaagira enda, kikaba kitatwara dakiika ikumi atakazaire. Ahabw'okuba akaba aine omu amanyaanya mahango. Twahika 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 omwiraguju Aine amanyaanya mahango. Omu hakaba hari hahango. So hati tihakiriho ishwenkazi, tihakiriho ki, tihakiriho nikyo nakugira ngu abaana abangye nimbareka baze omu njura. Okay. Ahabw'okuba tinkwenda nyentsya abonabone. Mbwenu hati abo abakazi baawe na n'owakataano ori omu muhanda okabariima? Iyana. Waaba oti omu omu omu, omu omu haine oku arikuba afunzire n'oku arikuba ahangwire. Hati tokwenda omuntu abaine omunda nk'ahenyabumba? Aa. Tokwenda nyabumba? Nyabumba shi ninfa ki nayo? So omukazi abu wagira amabondo. Kandi otarikuza kushwera ku orikuza kushwera otarishwera n'omukazi muhango. Waaba oine esente zaawe, shwera omukazi mukye. Omugomoremu ngu waamwegomorora. Beitu obu barikushwera abaine enyashi bakagyenda baaza kurenga hariya ekibunu reeba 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 ofa ki nakyo. N'ahabw'ekyo abairaguju nikwo bari, abairaguju bakaba barimu, abairaguju bakaba bateesa, bakaba bashutama hamwe bahanuura. Mbwenu hati nohanuura n'oha? Nimpanuura n'oha? Nobashanga hi nyowe ka ntakahuriire orukiiko rurikweta abairaguju tukazayo. Hati nikyo nakugira ngu tukaihura nka bakatuteera ahansi. Ku nangwa na hati tikimwine ku tutari egi ku twatiina Kurumura hi? ku turaara omu miina. Omu miina? Amaju gabatamire mwagahaaga nimwenda kugaruka omu miina? Oku omuntu akaba naara omu mwina. Oyombeka enju ogiteeka mpaha, oza omu nshogo ozaara okora ebi orikukora okiheza oza omu kiina obyama. Beitu obwo ngu okenda ki? Nikwo omwiraguju yaabagira. Kwonka noikiriza ngu hariho eiguru? Eiguru Tiri turimu. Tihariho amagara bwanyima y'aga magara. Hati ku turikugyendera omu bwiraguju, Yesu yaagambira Adamu ati ahabw'okushiisha kwawe ebi orirya byona orabituutukira nk'eki turiyo nitukora hati. Kandi obunaku ku burihika, oraafa ogaruke omu itaka omu waarugire. Eiguru tinkurumanya otarimbuuza. Omwoyo waawe taine hariza. Eiguru tinkurumanya otarimbuuza. Hati nindeeba ojwaire enkofiira omu mutwe. Egi enkofiira n'ey'Abaafirika nainga ori Omusiraamu? Eriyo neemanyisa hati ekahurira nka yaareetwa naamanya ngu ndi omwiraguju. Hati ez'abairaguju nimuzimanya muta then ez'abasiraamu zo nimuzimanya muta? Ez'abasiraamu, hati omusiraamu yaareetwa hariya, naija nandeeba aka n'aka ba Haji, ku akuhika ati salaamu aleikum, nimugarukamu nti naiwe salaamu aleikum. Amanya ngu tori waabo. Naiwe salaamu aleikum. Hati ako kamuteera, kamanya ngu tindi musiraamu. Kandi tihaine rusa rw'okugikwataho. Takubaasa kugira ati ahabw'okuba naashanga otari musiraamu mbwenu enkofiira ningikwihamu. Kanshaata. Namuha owaagitairemu. Nyikiriza tuhumureho nitugaruka. Otuhurikiize kandi orikutureeba aha TV West aha puroguraamu Reeba Ohindukire, nayongyera kukushemererwa n'okukwakiira. Omugyenyi waitu n'omwiraguju mukuru kandi we nayongyeraho eky'okweyeta omwiraguju. Twena turi abairaguju kwonka hariho abairaguju. So eriizooba twatahire omwiraguju. Omukuru Kyafayo omuri Itojo reka tugumisemu n'emboozi. Hati obwire obu omu motoka hakaba hatakikora. Obusente bukaba buhwiremu. Hati ku orikuzaara, ku orikuzaara omwana ayenda enguzi, ayenda ekyokurya nayenda amate, kandi n'omushaho nooyenda areebeke gye, nawe nayenda amajuta, hati oba kunu kunu. Mbwenu eizaara rya kashatu ku naazaire mukama w'enju ku yaaba yaija naayeshereka ahansi, hati. Nikwo kubona motoka egi eya takisi ei omushaho antungamu. Hati agira ati motoka egyo nyowe guma ondeetere sente ziti. Waakihurira? Akangamba obwire obwo akangira ati ondeetere omutwaro. Siiba ninvuga at least ndeeba ngu naatsya guma n'ekicweka naatunga enkumi itaano. Oreebeka ngu waagira ku waataasya. Naagira ku naataasya. Waayanjura kandi waatsigazaho akaawe. Hati aho niho naizire nkagurira ekibanja. Ku naagura ekibanja kyagaruka kirimu orutookye. Hati twatandika okwiha. Omukyara yaaruga omu kupangisa yaatuura omu nainga yaaguma omu. Akiri omu kupangisa kwonka twabona ekyokurya. Ku twabwine ekyokurya, akasente hati kaatandika kweyongyera ahakuba buri nka nkashaka. Mbwenu hati ninkabiika, hati nikwo kwija kugura aha Nsingi Kanaani nkombekaho enju. Hati naanye nkaba big boss, nindaara omwangye, ekitookye ninkiiha omwangye, ebintu byaba gye. Waija washwera ryari omukazi wa kabiri? Kandi ekyakureeteire washwera owa kabiri niki? Ow'okubanza akanoosha ngu biriyo nibigyenda gye. Omukazi ow'okubanza akaija yaafa 1908. Bambi. Kinaana. Omushaho akafa. So wagyemeserezibwa kuronda ondiijo. Naronda ondiijo. Ondiijo ou wamwiha hi? Ondiijo akaba natuura aha. Akaba natuura aha? Eh. Ata? Hati omukazi ku yaherize kufa, hati naronda omwishiki akaba aine emyaka 13, yatandika okureeberera abaana abasigaireho. Akansigira abaana bato, Abaana bangahi? abaana 6, Eh! omwishiki omwe n'aboojo bataano. Yes. Then hati naronda omwishiki yaguma nabareeberera. W'emyaka 13. Emyaka 13. Kashuga akaba atari omwana muto munonga. Kasha nawe akashushana nabo. akaba nashushana nabo kwonka nyowe ekikuru nkaba niinyenda ngu abangye bakure. Nawe yakuriramu ahabw'okuba bakaba nibarya ebyokurya birikushushana. Omukazi omwana omuto obu nyina yaafa akaba aine emyaka 6. Then omuto akaba aine ameezi 3, 3 months. Hati naareeba oraabareeberera yaaba atari mwishiki nikibaasa kuba ekindi. Then naaguma. So ogwo omwishiki n'owa haihi omu? N'orugando. Owa rugando. Kandi. Waabona akaana kato k'emyaka 13 kabe kari omuka omu baana. Aha. Akaana ako kaija kahinduka kata kuba omukazi? Hati akaana ako yaija ko abaana twaguma nabo kumara emyaka 6 ntakashwire omukazi ondiijo. Then ku naashwire omukazi ondiijo, ku yaizire. Owa kabiri. Owa kabiri. Yes. Hati yaari omwishiki ari mukuru. Yaagira ati nyowe ogu omwishiki ntakwija kukora nawe. Ntikasharya ati omwishiki niwe atuura omu baana. Mbwenu hati torikuza kukora nawe ekirikumanyisa abaana baawe bata? Ati kanshuka onshwire, abaana niinyija kubareeberera. Naagira nti kare, omwishiki naagyenda namupangisiza ahandi. Wamupangisiza? Kashi wamupangisiza ki? Kashi hati eky'okubanza akaba ari nk'omwana wangye. Yes. Mbwenu nkaba ntakumunagiijura. Kwonka ku mupangisiza ahandi, agira ati reka ntaahe. Kasita tiiwe wambinga, ebi nkozire mbikozire, mbwenu omukazi niwe agira ki? Niwe yambinga. Nti mbwenu shi, nti hoona emyaka ei. Obwe oku otwire nawe emyaka? Kuruga aha myaka 13 hati akaba yahitsya emyaka 19. 19. Otwire nawe emyaka 6. Hati. Ati kantahe. Nti hati kantahe, nti mbwenu shi waataaha hoona waareeberera abaana, abaana bakuzire, mbwenu omukazi ngu yaareeta omutwe muhango yaakubinga, hoona oragyendera aho? Iwe omuntu akakuzindukira aija kukuhingira agyenda ataine eki ozi? Okora ki? Egyo n'enda. Hati iwe omuntu yaakureeberera abaana, iwe yaakureeberera abaana baakura buzima yaagyenda. Kandi oriyo noomureeba nk'omwana waawe kandi otenda? Emyaka 19 hati akahika aine 13 mbwenu tashemereire kugyenderaho. Nawe yaikiriza? Ninga ogu mukazi yaaza kwetomboita haine eki yaabaire yaareebire? Nosh. Haine ekyabaire kyakirizeho. Iwe ka waakireeba mbwenu. Hati iwe, iwe ka iwe ka waakireeba. Nawe omukazi ku yaabaire ahikire. Kasi niiwe hati tori omukazi, hati manya niiwe waakireeba. Okay. Mbwenu. So, omutweka enda. Nteeka enda. Hati ogira babiri omurundi gumwe Ninga. Hati oriya oriya agaruka owaabo. Owa Rwampara. Ee, agaruka owaabo. Mbwenu hati nguma n'ogwo. Omwana ow'okubanza, owakabiri, owakashatu. Kwonka oriya nawe oguma noomanya ngu ariyo, okakimanya ngu akagyenda n'enda. Ee, ku aza kuzaara atsibura omwana w'omwishiki. Nangwa na hati harimu barira oku owaanyu kwonka mbandize namushomesa yaaheza yunivasite. Mbwenu ntuura n'ogwo owaaha hati obwire ku buhika titwikirizana omu baana. Nazaara abaana bana, aboojo aboojo bashatu n'omwishiki omwe. Okay. Hati tuhika twikirizana nk'okumanya eby'amaka. Kwonka ebyo tinkuza kubita aha reediyo. It is okay. Twikirizana. Hati ku tubura kwikirizana, kwonka aguma ari omukazi wangye. Ahabw'okuba abaana abe hati bashatu baine diguri. Good. Owa kana nawe akahika yunivasite yaahika ningira haine ebi yamuteganiise. Hati obwire ku buhika, kandi nikwo kushwera ogwo. Twaba tutakahikireyo. Hati owa Rwampara we ahendera ata? Owa Rwampara nawe nkamugirira namugurira ekibanja, namwombekyera. Namuheereza akaduuka ariyo nakora. Wamuzaaraho ondiijo mwana nainga wagumyayo omwe? Kasha abaana ninka niinyenda baingi. Nyowe nka niinyenda we nkamugira nti niinyenda nkuzaareho omwana omanye ngu ori omukazi wangye. Nambwenu n'omu burago bwangye nkamutamu ngu ku ndiba naafiire nawe ahe speech omu bakazi bangye. Mazima. Kandi ekibanja kikiriho. Okay, so tarashwirwe handi? Aa. Hariho nomureberera narya butaara? Ihano. So okaba obwire oyetenga omukazi wa kana? Nyetenga omukazi wa kana. Hati we omwiha hi? Omukazi wa kana nawe nimwiha oku gwasheema. Omubugana hi? Akaba ari omukozi wangye nawe. Otyo? Aija omukozesa akaba nakora aha simu. Esimu Mobile ya money? mobile money. Hati ashanga nahurikaine omu mukazi oriya. Wahurikaine? Nahurikaine. Ngira nti mbwenu guma nokora noraara aha. Guma nokora noraara aha. Omurundi gumwe, ebiri, ogwakashatu. Araaraho ekiro ky'okubanza, oyehangana. Araara ekya kabiri, oyehangana. Ekya kashatu oti. Nti reeba ahu ndi. Aikiriza. Kashi noyanga? Kashi otakwanga nozibura ota? Reeba ahu ndigire, reeba ahu ndigire reero tinayanga. Manya mbwenu ku orikuza kugira ebyo waaba otiine waaba otiine kasente, hati omuntu ku orikugira oti reeba kunuya, nawe ati nindeeba ki? Ku orikuba oine sente. Ku orikuba oine sente. Omuntu ku orikumugira oti reeba kunu. Aizira kimwe. Ekitanda nyine ekya fuuti mukaaga ahari mukaaga. Mbwenu hati twakuza kuruga hariya kuza kukampala, naaba maririire. Nooba omaririire ahabw'okuba torikubaasa kuruga kuriya okishangura kandi okaza kumbuuza. Hati nyowe nimba ntegyeire obu. Ku orikuza kwija kuruga kuriya kwija kuka aha, waaza kwenda rwagatare. Nariba ryakukwasire. Ihano. Mwena muzaaramu abaana bange? Hati twine abaana abo. Babiri. Aboojo babiri. Kandi nituheereza. Muheereza. Omu by'obuguzi ebi waagira ngu noyenda kukora nabyo, waagira ngu noyendayo omukazi wa kataano. Waaba noozaana nainga okiihire aha Kashi ninzaana ndi omwana. Kashi hati ogwo ou naareeba n'omukazi muto N'omukazi muto. Naanyerera shuwa areeba ayerimu ahagire esaano. Hati ogu tarikukumara? Kumara shi n'ebyokurya? Otyo. Niinyenda omukazi wa kataano. Naamureebire n'okumureeba. In fact ari omu senior five. Wangi? Wangi. Oine emyaka 73? N'eshatu. Ou oreebire ari omu senior five? Hoona okweta okutoroboza? Nkamujuga ari omu P7. Abazaire be baikiriza? Kashi bakareeba. Waabatwarira enjugano mazima omushaija w'emyaka Bakanshaba miriyoni 12 nabahaho miriyoni 6. Hati ogwo omwishiki na hati nabwe niiwe arinzire ninga ku oraaze ku araaze kuheza siniya sikisi yaatungayo ondiijo noogira ota? Kashi ondiijo naamwiha hi? Niiwe omushaija wenka omu nsi omu shi? Na n'abo abu naija nabo nabo ka n'abashaija. Ku haakugira owa waamureeba gye. Banza ombuuze eki waabanza kumbuuza. Niiwe mushaija wenka omu nsi omu? Kandi waakigarukamu. Reero ogwo mwana muto ari omu ishomero omu senior five, nawe naaguma naagira ati nyine boyfriend, boyfriend ni ishenkuru? Boyfriend hati nkabagira niinyenda kugura akamotoka aka muheru, akamotoka karungi k'esente nungi, niinyenda ogu naakimanya na n'oriya mbwenu omu bwire bwangye obw'okuza kukurataho bagume bante omu kamotoka ako, niinyija kukagura kandi niinyenda akamotoka karungi kakye, bantemu omu motoka omwe avuge bagyende ku barahika aha biiki hati omwe akwate omukono ogu omwe akwate ogu bankirize bante aha maizi babanze bandabyemu bagaruke bansiimure omwe akwate omukono ogu omwe akwate ogu bangarure omu kamotoka twija. Nyikiriza tuhumureho nitugaruka. Nobuhooro ori aha puroguraamu Reeba Hindukire, naakwakiira omurundi ogundi aha kicweka eki. Ndi Betty Komujuni kandi esabiiti eyahweire tukaba tugiire Ntungamo omuri Itojo twataayayo omu ka y'omwami Mugisha Kyafaayo omwiraguju. Omuntu ogu n'omwiraguju kandi nangwa n'omu bigambo bye akatugira ngu ni Bishop. Kwonka ahu yaabushomiire ningira turatunga omugisha ogundi abitushoboororere kwonka obwa hati niwe ogwe n'omwiraguju kashu kandi ngu naayemeka n'abandi, ajweka abandi. So ahu twakomire niho turatandikire eri izooba, reka tutandikye tutyo. Nikyo kizibu. Sente tihariho ogw'okugira ngu ziine value ninga tizigiine. Kwonka shi eby'okugura? Eby'okugura Buriya mukaba mwine ebibanja byijwire, hati naho hati n'okutunga ekibanja nk'ekyo eki waaguzire n'embabazi za Nyamuhanga. So tokureeba ngu hoona ebintu bikahinduka? Hariho hariho omushaija ou ntaragamba eiziina, ou ntakeija kukwatirwa kubi, kwonka ku ngamba ebi naamukoriire naaza kwemanya. Akaba naavuga mini baasi. Obwire obu bwahweire, hati bamuha allowance y'enkumi itaano. Akiija na allowance y'enkumi itaano aza omu omuri Itojo omu trading centre azishaashaanya. Mbwenu eizooba rimwe yaija yambuuza ati Kyafayo nti hati ku ori munywani wangye nti ati imwe mukatunga muta esente? Nti wambuuza ngu nkugaaniirire? Ati naazaho naamugaaniirira. Ati mbwenu shi nyowe Nintunga 5000 buri izooba. Kwonka ku nkuhika omu, ndeeba banywani bangye babaire baingi, tushutama tunywa ziho. Mbwenu nkaakora ki? Naamanya nti mbwenu ku oraawambuuza orikunyesiga, hati 5000 ezo ku oraagume waazikora, waazireeta, ompeerezeho enkumi ezi, n'enkumi ibiri nazo niziza kukumara. Ate nti, ati mbwenu shi nooza kuronda akatabo tuhandiike? Nti kashika waagira ngu waanyesiga, iwe ompeereze esente. So yaatandika okukora andeetera 3000 buri izooba ahu ntari andonda azimpeereza. Yaaguma naampeereza naampeereza naampeereza, ningira n'okuhandiika nawe akaba atahandiika. So ku haahweireho omwaka. Naaganasyaho 3 miriyoni. 3 miriyoni. Omu mwaka aka yaseevingire yahikize 3 miriyoni. Hati naamugira nti noomanya ye, nitwija tuze Ntungamo. Twagyenda twazayo, naiguraho akawunti. Naagira nti mbwenu 3000 ezi obaire nompa, hati ogume oziteeke aha. Ku oragume iwe waazikora waazisya, oziteeke aha akawunti aha. Yaaguma naaziteekaho. Ku zaahikire 6 miriyoni, naamugira nti tugyende Kampala. Tugyende Kampala. Twagyenda, naamugurira emotoka ya 8 miriyoni. Akaba aine 6 miriyoni, naamugurira emotoka ya 8 miriyoni. Wamwongyereraho ibiri. Hati ndamwongyerera nkamuriha eibanja. Nagira nti ezi sente nazo nizenda kushashurwa. Mbwenu motoka hati yaaba eyaawe, hati mbwenu baasi yaaba noovuga, ogirire eri, otandike okuvuga emotoka eyaawe. Otandike okuvuga emotoka eyaawe. Yaagira ati, eh, naanye naagura emotoka, nti kasha okaba noorya kubi. Kwonka hati ku waamanya n'amagyezi ku wambuuza, naakugambira oku oshemereire kubiika, hati niyo emotoka egi. Wakihurira? Yaatandika yaavuga, hati aine forward. Akavuga akamotoka kakye, yaakashashura, yaagaruka yaagura akandi, yaakashashura, hati naavuga forward. Nabwenu obu naabaire nyombeka enju egi ekaba neeyenda mworamu ahansi, akandeeteraho trip ezi ibiri. Na forward? Ee. Ku naagiire kumuha esente ati ngaaha. Ati naho niiwe. Ati mbwenu. Okay. Wow. So ekyo kyarugiirira kubiika. Mbwenu okubiika kwine emiringo kwonka abatsigazi ba hati n'abashaija naki na naki nibagira kagwiraho. Ku naaba naatunga emitwaro eshatu niyo egyo. Kwonka yaagaruka enyima akaija akabuuza nka kyafaayo, ninkutendeka noozaho kandi nootunga. Nootunga. Abaana boona abandabiremu, boona n'abagaiga hati nibankira obugaiga. Tihariho omuntu arikubikoraho, arikugyezaho kwonka ataine mugisha gw'obwigahara. Omugisha, omugisha hariho obu orikwenda ngu oguronde, oguronde gutakuronda. Kwonka waagira ngu ah nyowe abazaire bangye nshangire bataine ki baine, bakuru bangye bari aho, mbwenu naanye ka ngyende naabo, noogyenda nabo. Kwonka okugaigahara oku, iwe noogira ngu n'okukora munonga, n'omugisha nainga n'okubara? Okugaigahara omugisha gurimu n'obwengye. Omugisha gukwija washanga otaine bwengye, gutugyenda. Hoona naanye nkanshaba nk'abandi, nyowe ninkora ebintu bikananga. Iwe obu oza omu duuka okiziibwa nooguza okakiiza omukono gwa bumosho okata omu durowa, ogize ngu esente zirahama? Omu bwiraguju omu kinyankore omukono gwa buryo nigwo gwakiire. Omukono gwa bumosho nizirabamu ziraba z'omu gwa buryo zigyenda. So omuntu yakwakira, omuntu yakushashura ninga yakugabira oteyo omukono gwa buryo. Nka hati naaza kukuhereza orwa rukumi, orwakiire n'omukono gwa buryo. Nibwo esente zirikuhama. Nibwo esente zirikuhama. Obwe n'obwengye. Okay. Ah, hariho obu turikushobya ebintu tutakubimanya. Obu okureeba egyo eminyarara egi. Yes. Aha, hati ogu n'ogw'okushohoza, gw'okutaaha nigushohoza buri izooba, gutegyereize ogu. Waareeba nizishushana? Ezangye zoona ka Tizikushushana. Hariho ogukushohoza ogukurenga aha. Then ogu Ogu nagwo nigu ka nigurenga. Aa nigurenga kwonka gukuhika mpaha gukoma. Hati ogu gwakiira, ogu gushohoza. Mbwenu hati ku okwakiize ogu. Hati ogwawe egi layini neshohora kurenga then egi tekurenga. Etekurenga. Hati nyowe ezangye zombi ka nizishushana ka nizirenga. Noyakiiza emikono yombi. Tinakukwasa hati. Ninteera ahabiri nk'oruhabiri. Okay. Hati hati iwe twarakifiireho kutukweta aha noyakiira. Reeba hariya hati bariyo nibayekyebera ngambire emyaka ei baasya. Wabareeba? Hati nibayekyebera ahabw'okuba tibakukimanya, tibarakyegyesiibwe. Okay. Ee. Hati ekyo nakyo n'eky'obwafirika? N'obwiraguju bwa kare. Ee. Hariho okutaasa n'okwakiira. Okwakiira n'okushohoza. Okay. Ee. So omuntu okugaigahara n'okukora munonga n'obwengye. N'obwengye. Okay. Tihariho ebyamanya omugisha gwamugwaho manya ki Ah, just ah. n'okukora munonga na n'obwengye. N'obwengye. Kandi n'amazima. N'amazima. Nikyo kyakashatu. Okay. Eh. Mbwenu waagamba aha baana 14. Abaana 14 abo n'ab'omukazi omwe nainga. N'ab'abakazi bana. Abaana 14 obaihire omu bakazi bana. Tugambire aha mukazi w'okubanza. Okamutunga ota? Okamushanga hi? Omukazi w'okubanza akaija akaba ari omushaho nibo baabandize omuri Itojo. Nibo baatandikire n'eirwariro. Eri ery'Itojo? Akaba naaruga Ibanda, Kagongo. So bamureeta nka nansi. Baija baigura eirwariro 69. 69? Obwire obwo okaba wabaire kyafaayo ninga otakamubaire? Ntakamubaire. Okira Anna ninga? Hati omwishiki namureeba. Otyo? Nareeba arikwiragura gye mbwenu. Oku okunda abantu barikwiragura. Kashi abarikutukura ninza kuronda ki? Shi abarikutukura Kashi ka ku baku nibarungi aba ka nibo mbwenu bakuru. ku wamureeba wareeba harimu okutukura? Na ku orikuza kwesiiga amajuta garikutukura nti noronda ki? Nondo otukurura. Nondo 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 nimubuuza nti nondo otukurura oha? Nondo otukurura oha? Nyowe ka nakushwera orikwiragura nkakukunda na hati ka ninkukunda nondo otukurura oha? Kashe kashe. Ku otakuza kumukunda kuri yahangirwe natukura. Eriisho shi naryo norigye. Omwana w'omwiraguju namwena abangye n'okuba batarihwa nyenjura yaaba neegwa orutonyerera tinkubaikiriza ngu baze omu nju. Ahabwaki? Baze kukora ki? Orutonyerera shi ku orikubateera Bateerwa enjura bamanye ngu hariho enjura. Beitu mwiraguju. Bamanye ngu hariho enjura n'omushana. Hoona shi enjura ku erikubaho titukugyega? Mbwenu orutonyerera nimbaha akapiira nti muzaane. Hii. Okay. Eh, muhe So akapiira. omukazi omureeba, omushahokazi, Eh, mureeba. iwe obwe meanwhile orikukora ki? Ndi obu natandikire kuvuga motoka. Ya mukuru waawe? Eh. Okay. Hati ku mureeba, ndeeba ahikire kushwerwa. Kwonka by then nka ntiine hundi. Ku naarugire nanka Nyaruhaamu, naija kunu n'empare yangye yonka, naaguma kunuya. Then hati omwishiki naamukunda naamushwera. Waamutaahiza hi? Naamutaahiza omu quarters Zaabo z'eirwariro. z'eirwariro. Yaagira enda. Yaaba yaaba niiwe yaataasiya. Ee, by the way naanye nkashwerwa. Niiwe okashwerwa. Ee. Omukazi yaakutaasya. Yantaasya. Akakora niiwe wamushangira aha murimo. Ee, abo, ee. Niwe yaakutaahize Ee, there. kwonka mbwenu hati ku yantaasya kwonka Yes. naguma nyine obushoboorozi. Yes. Ee. Mbwenu hati ku yantaahize, ku yaagira enda, naamuzaaraho omwana. Okay. Abashaho baarutenga baarutenga ngu aa, ngu omushaho oine omwana aruge omu quarters. Teyebuuze, tinyine hundi, tinyine nju. Buri izooba ori aha muhanda noovuga, Ee. toine nju, Ee. omusha omukazi bamubinga omu quarters, Ee. haabaho ki? Hati naagira nti ija ahabw'okuba nka niinye nkakwemera nakukunda, naapangisa enju twazamu. Omuri Itojo omu? Ee. Twapangisa enju twazamu, twaguma hamwe twaguma hamwe twaguma hamwe, yaagira enda eya kabiri, yaazaara. Hati ahu twabaire nitutuura sente zaarema ez'obupangisa, hati naija naarugayo okwife. Omukyara shi akaba atakukora niiwe orikukora? Akaba naakora hati Rent ahabw'enki yaabaremire? esente omu irwariro bakatandikira muno sente kakaaga nanga. Kandi buri obusente bukye bw'okuguraho amate bukahwa banangye. Then hati naija napangisa okwo oruguru. Warondaho esente nkye bwanyima ya rent kukurema. Kandi obwo nakiza abaana babiri. Kandi obwo orikukora n'omukazi nakora kwonka rent yabarema. Yarema. Hati naija napangisaho nazaariraho eiziba rya kashatu. Kwonka by then omuntu ku yaaba aija, mukama w'enju yaija ati abuuza omukazi wangye ati, ati barari nkahi? Nze ahansi y'ekitanda. Ahabwaki? Kashi nziine. Barari nkahi? Nyikiriza tuhumureho nitugaruka.